بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан витруялъул какалъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, суннатаб бугин абун, витруялъул как бан хадусан жинца абизе лъабго нухалъ «СубхӀанал Маликил Къуддус» абун, лъабабил нухалъ абулаго гьаракь борхизеги суннатаб бугин абун. Гьеб лъабго нухалъ «СубхӀанал Маликил Къуддусги» абун хадубги абизе суннатаб бугин абун, «اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك» абураб дугӀа. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, витруялъул какил заман гӀуж бугин абун, таравихӀазул каказда рехьун, боголил как бан бахъараб мехалъ, гьеб боголил как баралдаса битӀараб рогьел баккизегӀан букӀунин абун, гъос маркӀачӀул какалде тӀаде боголил как босун барананигицин, гьеб боголил как баралдаса байбихьун рогьел баккизегӀан букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана боголил какги, витруялъул какги бачӀогун, гӀужалдаса бахъананани гъос гъоб бецӀулеб мехалъ, гъоб витруялъул как бецӀизе бегьуларин абун, боголил как балалда цебе дохьул гӀуж заман щун букӀункӀутӀиялъе гӀоло боголил как балалда цебе, фаризаяб какалда хадуб базе суннатал ратибатазул гӀадинан, доб фаризаяб какалда хадуб балел ратибатал цин фаризаяб как базегӀан базе бегьулареб гӀадинан, гьединго витруялъул какги базе бегьуларила боголил как балалда цебе. Гьеб дарсил ахиралда нехеца цӀалана, витруялъул как бан хадусан яги таравихӀазул как бан хадусан, гъосие баянлъананани жиндир боголил как батӀуллъун букӀин, жинда ракӀалде щун мисалалъе босун, доб боголил какалдасан цо рукну жинца тун букӀин, гъодинан боголил как батӀуллъун букӀин гъосда ракӀалде щвананани витруялъул как бан хадусан яги таравихӀазул как бан хадусан, гъос барал гъол витруялъул какал яги таравихӀазул какал жал нехеца абуна сорулин бокьараб заманалда вахъун ралел мутӀлакъал суннатал какаллъун гъосул гъол сорулин абун, гъос гъол цӀидусахъ ралин абунги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «فرع: يسن لمن وثق بيقظته قبل الفجر بنفسه أو غيره». Доб витруялъул какалъул бицунеб бакӀалде тӀаде бачӀин гьабураб масъалайила. Гьеб масъалаги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс гьадинан: суннатаб бугела гьев чиясе, жив божарав, божун вугев, жив ворчӀилин абун рогьел баккилалда цебе, жиндирго нафсалдалъун жив ворчӀилин абун божун вугонани, яги цогидас жив ворчӀизе гьавилин абун гъодинан божарав чиясе суннатаб бугела. Щиб жо суннатаб бугебин абунанани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «أن يؤخر الوتر كله لا التراويح عن أول الليل». Гъодинан рогьел баккилалда цебе ворчӀиялда божарав чиясе суннатаб бугела жинца киналниги витруялъул какал нахъе рахъизе, киналниги витруялъул какал нахъе рахъизе суннатаб бугела гъодинан жив сардил ахиралда ворчӀиялда божи вугев чияс. Амма таравихӀазул какал рахъизе суннатаб гьечӀила сардил ахиралде, ай, сардил авалалдаса сардил ахиралде киналниги витруялъул какал нахъе рахъизе суннатаб бугела гъодинан рогьел баккилалда цеве жив ворчӀилин абун божи жиндир бугев чиясе, амма таравихӀазул какал рахъизе суннатаб гьечӀила сардил авалияб гӀужалдаса сардил ахирисеб гӀужалде. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ал-Имамул Гъазалияс ИхӀяалда жаниб абунела: гьечӀила, жинца витру байин абейин абун, жив кьижилалда цебе, жиндир гӀадат бихьун гьечӀонани сардихъ жив вахъун, гьединан гӀадат бихьун гьечӀев чияс жинца кьижилалда цебе витру байин абейин абун хъван бугила ал-Имамул Гъазалияс. Абу Гьурайрат абулев асхӀабас абунила, радияллагьу гӀанхуяс, жинде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, васият гьабунила, мун кьижугейин абун витруялъул как баялда гуронанани. Гьанже асул гӀадат бихьараб батанани, сардихъ как бан гъодинан сардихъ вахъун гӀадат бихьун батананин абулеб буго ал-Имамул Гъазалияс ИхӀяалда, гъоб витруялъул как байи нахъе бахъизе хирияб бугин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, сардихъ балеб как кӀи-кӀи ракагӀат бугин абун, мун хӀинкъараб мехалъин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рогьел баккиялда мун хӀинкъананани, дуца витруялъул ракагӀат цо ракагӀат байин абун. Гьединго ГӀайшатица, радияллагьу гӀанхаялъ, абунила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, витруялъул как банила сардил авалалдаги, гьединго сардил бакьулъги, гьединго сардил ахиралдаги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, витруялъул как байи жиб лъугӀун кканила радакье гӀужалдейин абулеб буго ГӀайшатица, радияллагьу гӀанхаялъ. وإن فاتت الجماعة فيه بالتأخير في رمضان. Гъодинан сардихъ жив ворчӀиялда божи бугев чиясе сунатаб бугила жинца гъоб витруялъул как сардил ахиралда нахъе бахъизе, жиндихъа Рамазан моцӀалъ гъоб витруялъул как байи жамагӀатгун гъоб нахъе бахъиялдалъун жамагӀат гьабун гъоб витруялъул как жиндихъа байи бочӀананигицин гъосие сунатаб бугила жинца гъоб витруялъул как сардил ахиралда нахъ бахъизе, гъоб витруялъул как жиндихъа байи бочӀананигицин Рамазан моцӀалъ гъодинан нахъе бахъиялдалъун. Амма жив сардил ахиралда ворчӀилин абун божи бугонанани, لخبر الشيخين: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. Ще гъодинан витруялъул как сардил авалалдаса сардил ахиралде нахъе бахъизе сунатаб бугебин абунанани, гъодинан жив ворчӀилин абун жиндир божи бугев чиясе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис букӀиналъе гӀолойила, кӀиявго шайихас жиб бицараб, ай имам Муслимицаги, гьединго имамул Бухариясги жиб бицараб кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: нужеца гьабейин абун, нужер сардихъ балеб ахирисеб как витруялъул как нужеца гьабейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьеле гьеб кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло сунатаб бугила гъодинан сардихъ вахъиналда божи бугев чиясе витруялъул как сардил ахиралда жинца нахъе бахъизе. وتأخيره عن صلاة الليل الواقعة فيه. Гьединго сунатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жинца гъоб витруялъул как нахъе бахъизе, жинца сардихъ ккезе гьабураб, сардихъ балеб какалдасаги нахъе бахъизе сунатаб бугила витруялъул как. Мисалалъе босун, ратиба тарал рукӀа гъос сардихъ вахъун, яги таравихӀазул какал рукӀа, яхинани тагьажжудалъул как балеб букӀа, кьижун хадусан жиб базе сунатаб, яхинани борчӀараб как сардихъ бецӀулеб букӀа, гьединан гьел какал ран хадусан, гьеле гьелдаса нахъе рахъизеги сунатаб бугила витруялъул какалин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولمن لم يثق بها أن يعجله قبل النوم. Гьанже сунатаб бугила жив жиндир нафсалдалъун вукӀа, яги цогидас жив вахъинавиялдалъун вукӀа, гъодинан жив ворчӀилин абун божи гьечӀев чиясе сунатаб бугила жинца гъоб кьижилалда цебе хех гьабун витруялъул как базе сунатаб бугила. Щайилан абунанани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, имам Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго, щив чи вугониги, жив хӀинкъун, жив вахъинарин абун сардил ахиралда, гьес витруялъул как бай абейила сардил авалалда, щив чи вугонигин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир хьул лъун, жив сардил ахиралда вахъине, гьес витруялъул как бай абейила сардил ахиралда. Гьединан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис букӀиналъе гӀоло, жив сардил ахиралда вахъинин абун божи гьечӀев чиясе сунатаб бугила жинца гъоб сардил авалалда хехабун базе витруялъул как. ولا يندب إعادته, гъос гъоб кьижилалда цебе витруялъул как бананани, хадусан кьижун, сардил ахиралда гъов вахъанахъа, гъосие сунатаб гьечӀила жинца гъоб цӀиябун витруялъул как базе. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъос гъодинан кьижилалда цебе бан букӀараб витруялъул как, хадусан кьижун, сардил ахиралда ворчӀараб мехалъ цӀидусалъ бананани витруялъе абун ниятги гьабун, бокьун хьан гъос гъодинан бананани гъоб, гъосие хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьединан витруялъул как цӀиябизе бокьун хьан гъос гъодинан цӀи гьабулеб бугонанани. ثم إن فعل الوتر بعد النوم حصل له به سنة التهجد أيضا. Цингийин абулеб буго Зайнуддиница, гъодинан гъос гъоб нахъе бахъараб мехалъ витруялъул как, сардил ахиралде, гъодинан нахъе бахъун гъос гъоб витруялъул как бараб мехалъ, кьижун хадусан гъосие гъодинан баялдалъун, витруялъул как баялдалъун, тагьажжудалъул как баялъул суннатги гъосие хӀасуллъулила, щолила. Щайилан абунанани, нехеца абураб жоялъе гӀоло гъоб тагьажжудалъул как букӀунин абун жиб балеб жо, кьижун хадусан, эхие гӀоло гъос гъоб кьижун хадусан баялдалъун гъоб витруялъул как гъосие щолила суннат тагьажжудалъул как баялъулги гьединго. وإلا كان وترا لا تهجدا. Гьединан гьечӀонанийила, ай, витруялъул как гъос сардил ахиралде нахъе бахъулеб гьечӀонани, кьижун хадусан нахъе бахъулеб гьечӀонанани, кьижилалда цебе гъос витруялъул как бананани, гъосул гъоб витруялъул каклъун букӀунила, тагьажжудлъун гъосул гъоб букӀунарила. وقيل الأولى أن يوتر قبل أن ينام مطلقا. Цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон, гӀалимзабаца абулеб буго, рекъараб бугин абун, жинца витруялъул как базе жив кьижилалда цебе мутӀлакъо, ай, жив ворчӀиялда божи букӀа букӀунгейин абулеб буго загӀипаб рагӀиялда рекъон, рекъараб бугила жинца витруялъул как базе жив кьижилалда цеве. ثم يقوم ويتهجد, цинги гъодинан кьижилалда цеве жинца витруги бан, цинги жив вахъинеги рекъараб бугила жинца тагьажжудалъул как базе. لقول أبي هريرة رضي الله عنه: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أوتر قبل أن أنام. رواه الشيخان. Щай гъодинан рекъараб бугебин абунани, загӀипаб рагӀиялда рекъон витруялъул как базе, гьединго жив вахъинги вахъун жинца тагьажжуд базеги, Абу Гьурайрат абулев асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул, рагӀи букӀиналъе гӀолойила. Гьев Абу Гьурайрат абулев асхӀабас абунила, радияллагьу гӀанхуяс, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинде амру гьабунила, дуца витруялъул как байин абун, мун кьижилалда цебе. Дица витруялъул как байин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинде амру гьабунила дун кьижилалда цевейин абулеб буго Абу Гьурайрат абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс. Гьеб хӀадисги бицанин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, кӀиявго шайихас, ай, ал-Имамул Бухариясги Имамул Муслимицаги гьеб хӀадис бицанила, радияллагьу гӀанхума. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб витруялъул какалда тӀадчӀей гьабизе, Аллагьас нехее гьеб базеги кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани, нехеца гьелъул бицунеб бакӀал тӀубазабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.